tissue blast? Matt Glaith and Addison Danoni. Who on? Mae'n gweithio I ni heno. Paratoi'r bwyd, gweini, cyrra'r llestri. Mae'n rhieni I mor... ...mor intens. Mae pa mae dad yn joio dod ma. I ladd credir I adunywed. So ti'n gweld lot I ti? Chadi dy hi. Di Glenda yn gwybod bod ti'n lleisu dwylo? Wedi'r gwbl y diafol yw diogi. Bob dim ni weld mor flasus. Gna fo! Ti'n cymryd popeth. Fi ddim wedi. Pa'r anghofio mae pwrdd hyn? Thank you.